Sii kano bo kapapantagan a di mamakineg imanto sangkaya DXN Cool Radio, sii ini midalamba sii sa giyangkaya ingd tano a Dalmas Fakan, West Poblacion, Baloi, Lanao del Norte. Manga bangsa mi ha giya pman so oras o giyangkaya bangsa tano ha si Kuya Mas, sangkaya Kuya Mas Live, sangkaya Baloi, ha ingd akn. Giya so special program sii sa giyangkaya DXN Cool Radio, oman a ikapipita, sangkaya mapiya kapipita. Mapiya kapipita sii rkano san langon o manga bangsa mi a tomatanda nga matano sa mapiya a pamakin'gan sangkaya Cool Radio, sangkaya programa Baloi Ingd Akn. Lalayon iyo ron mipagpda so bangsa tano, sangkaya Dalma Baloi a si Kuya Mas, sangkaya Kuya Mas Live, Baloi Ingd Akn. Okay, salam na mi skano bo a langon o manga bangsa mi sangkaya Koliling a Ranaw, sii ko lalayon iyo di kapamakin'g. Sa pamakin'g tano daan a giyangkaya poniponiyan a Baloi Ingd Akn. Baloi Ingd Akn, a mimbisa pagalongan, a sominanggay lagawan, a inggay o Kadnan, a pilombayang kiladan, na apiya pn sambiyan, sa bolawan pagingdan, na di akn on sambii, ina o ingd akn, na aya ranon ko rka, na o ba ka pkarondan, na di ko ska ngganatan, ka aya ko di katawan, o ba maakin so lopa, na goda borodan on, na go ka bo kaganati. Ba rami kibayaan a bambolanaw si badan, na di ko dn kalipatan a ingd a pakaranon. Pangnin ko Kadnan a malalayon so rinaw ko da a silang a bantog sa dayon sa pakataman. Baloi ingd akn, na aya ranon ko rka, na o ba ka pkarondan, na di ko ska ngganatan, ka aya ko di katawan, o ba maalin so lopa, na goda borodan on, na go ka bo kaganati. Ba rami kibayaan a bambolanaw si badan, na di ko dn kalipatan a ingd a pakaranon. Pangnin ko Kadnan a malalayon so rinaw ko da a silang a bantog sa dayon sa pakataman, sa dayon sa pakataman. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bangsa mi, mapiya a kapipita san rkano a tomatanda nga matano sa pamakin'gan. Ingd man so laki niyo sii ko kapangid, pagari niyo sii ko Islam, si Kuya Mas. Sii sa giyangkaya programa tano a kalalayaman a ipnto tano ron a giyangkaya Kuya Mas Live, apiya anda oras. At least, igira di makapagiri, na giyangkaya bangsa niyo. Na giyoto dn i ngaran a giyangkoto a programa tano. Sabap sii manga bangsa mi, kapiya di man to oras tano, na we have 14 minutes after 6 in the morning. Good morning, good morning, good morning, good morning dyan sa inyong lahat. Happy New Year. Yes, today is the first day of the year 2014. Anong year kaya kayo? Kaya anong sabi nila? Tig tano a, antonaa i maranaranap iyan a ragon? Adn a tig iyan a year of the snake, na lagid oto a year of scorpions. Para sa akin na year of Kuya Mas, ha? So, giyoto, manga bangsa mi, kumusta kano san? So manga bangsa tano san a miyakapagnadn sa giyangkaya masa imanto. Malo kano tatandang a matano sa pamakin'gan sii sa giyangkaya di tano di kaprograma. Ba apiya pn a malo san mabibilar so sabaad. Sabap sa giyangkaya kapakay tano mitoday. Yes. Just to celebrate New Year. The question is, what is your New Year's resolution? Ikaw ba ay magbabago, babes, o hindi na? Medyo kundaraan mo ang ika-Tagalog siya, giyangkaya sagol-sagol. So, anyway, sii tano sii sa giyangkaya portion, di tano di mangomusta san kano manga bangsa mi a tomatandang a matano sa pamakin'gan. And of course, so 21 a barangay sii sa giyangkaya ingd tano a dalm a baloy. Yes, kumusta, kumusta kano san? Salowan iyo san a giyangkaya salam-salam tano. Assalamualaikum san rkano manga bangsa mi. Sa giyangkaya 21 a barangay. Yes, of course. So, manga barangay officials, manga gwapo't gwapa. Aha. Headed by their barangay chairman. Manga gwapohong barangay chairman, gwapahang barangay chairman, chairperson. Pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala sii sa giyangkaya kiyapakatalingoma giyangkaya 2014 na palapalaya tano masosono sii rktano so kalilintad. So manga rizki o Allah na He will share unto us in order, opama na we are in the mode of happiness. Giyangkaya pagintaw na kowan. So tig iran na igira pag walang pera, walang saya. Yes. Isa a manga superstitious belief in the side of Christians, perhaps, na igira kon a aya dn i kaoma giyangkoto a alas 12 sii sangkoto a kowan na kapmblag a giyangkoto 2013 and 2014. Na they are bilanging their pera. Ini a man oto ari, Bips. Bilang mo nga para opama na sii ko sii sa giyangkoto a sold 1 year na kambilang, kambilang, kambilang sa pera. Apiya mambo oto a manga superstitious belief. Manga pamanhiin. Da ko matero i kabi, ba iban pakatotorog sii kaya da celebrate sa kowan, New Year. Yung sila doon, yes, and of course, yung ating mga Christians brothers, yes. Happy New Year sa inyong lahat. At naway kayo'y bigyan nawa ng poon ng patnubay. At kayo po'y iligtas niya sa anumang kapahamakan dito sa mundo. At higit sa lahat, sa kabilang buhay. Lalo na diyan sa may Maria Cristina banda. I don't know kung makakaabot ba itong ating programa diyan. Dito sa may Nangka. Yes, ewan ko kung mayroon bang nagapakinig ngayon. Diyan sa may Matampay 2, diyan ang may mga Christian. And of course, dito sa portion of Barangay Abega. Yes, at sa lahat ng Christian listeners natin, Happy New Year. And good morning, good morning diyan sa inyo. Giyoto ba, tomataros tano sii sa giyangkaya introductory portion a giyangkaya programa tano. Nagkataon a tig o Tagalog, because today is the first day of the year 2014. Today is January 1st. Yes, 2014. Happy New Year to all. Na igira layday. Na kapakay a so niyat tano na di tano di mniyat sa manga pipiya. Para giyoto i pambongad. Boy na mano, tig o manga padagang. opama na at least na adn a New Year's resolution ka. Na pakaisenan tano oto. Giyanan a kambagobago, yes, manga bangsa mi. Na that is inisogo pn o agama tano a agama Islam. Everything we must convert it into Islam. Sabap sa so Islam na kompleto. It is a complete way of life. Yes. Complete way of life. Pisoldan iyan so kokoman, pisoldan iyan so kanggobyerno, pisoldan iyan so manga high-tech, pisoldan iyan so everything. Na palaya dn a adn a manga kitab a ibabgay san o Allah. Giyoto a miyaaloy sa Qur'an na kagiya oto gagawii na pamakin'g angka sa manga frequency a di pagagaw na giyangkaya Shia ago giyangkaya kowan, Sunni. O, tig a giyangkaya Shia, giyanan so kowan, tig iyan a mapnd a, what's this? Ati ba? Giya kargn a mangoda. Aya maana niyan na giyangkaya kitab, isa mapmamaan oto. Thaqalain a tig iran. Na miyatoon sa Qur'an a giyoto a imbgay a miyatig iyan man a ih rka Muhammad a giyoto a kitab a mapnd. That is Qur'an. Yes. Everything is there. Sii san so kokoman, sii san so manga limitations, sii san so langon ko kapphagintaw sii sa giyangkaya doniya na palaya na sii sa giyangkaya Qur'an. Yes. It is a complete book. Yes. Everything a kabaya ka a malaman mo. Yes. Andyan sa Qur'an ang kanyang mga explanation. Because it is a complete book and it is a guidance. Yes. Siya ang makakabigay patnubay sa iyo kung ikaw ay susunod sa anumang andyan sa Qur'an, siguradong 100.1, you will be guided. Yes. And you will never be go astray. Hindi ka maliligaw. Yes. Because sabi dyan sa Qur'an, "Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin." Ayan ang kitab. Ayan ang aklat na yun ay patnubay sa sangkatauhan. A guidance to all mankind. Ayon. Kabgangan iyan sa toroan. Giyoto i giyangkaya Qur'an, kompleto. So, Islam also is a religion, is a complete way of life. It is a way of life. Langon a ipagintaw ngka, pantag sii sa giyangkoto a di ngka di kapagintaw sii ko agama Islam na your reference is the Quran and the tradition of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a hadith, tig iran. Hadith na giyangkoto a pinggolawla o Nabi, manga pitharo iyan, na giyoto i manga pd a manga osiyar o giyangkoto a pinggolawla o manga sahaba, gowani a da niyan kiran saparan, na giyoto. So, Quran and hadith, giyanan i sure, 100.1, you will be guided in this world and even in the hereafter. Believe me. Sabap san, manga bangsa mi, katii imanto oras tano, we have 22 minutes after 6 in the morning. Na ino, insha Allah, na ba tano ini pkhasnggay sa manga kabar, katawan akn a so manga bangsa mi. Lalo na yung manga mahilig sa kabar, mahilig sa balita. We will be soliciting some news from the different source. Mga Press TV, mga international news, locally, ayun. Kahit na medyo huli, kasi iniipon natin ito for 1 week. And yun, pumipili tayo ng magandang ating ibabalita. And by and by, mga kaibigan, ini po ang mapapakinggan ang balita. So, anyway, giyoto ba? Giyangkaya bago a ragon imanto. Oway. Aya importante sii na giyangkoto a kambagobago, kapamagomanoman. What is kambagobago? O aya manga bisyo nga sii sa giyangkoto a 2013 na hindi sang-ayon sii ko agama Islam, hindi sang-ayon sii ko kapiya o kapagingd, change it into good. Magbago ka. Sabi pa ni Fred Aguilar. And giyoto ba? Pamagomanomanan. An example, sa sii sa giyangkoto a evaluation ka sii ko kiyapagintaw ngka sii sa giyangkoto a 2013, na tig iyan medyo di ako pa satisfied, although it is good. Pero parang gusto ko pang dagdagan yun. Mamagomanomanan. So, giyanan i importante. Agiya, sayang a giyangkoto a kapsagad o masa. Kano goniyan a giyangkoto a kapsagad a giyangkoto a bago a ragon amay ko da a ba miyambago, da a ba miniyoman sa isa giyangkoto a pagintaw nga. Yes. Agiya, giyangkaya pagintaw na sii ko kambagobago. Na taman sa di ska i bagobago sa ginawa ngka. Oy. Na da a taw ba niyan mabago. Yes. Taman sa di ngka piyapiyaan so ginawa ngka sii sangkoto a kapagintaw ka. Never o ba na makabago rka. So manga ulama na matag siran bn di mangosiyat, di iran di panotoln so kapiya o agama Islam. Ogaid na nasa sayo kung ikaw ba ay susunod doon sa mga alituntunin, doon sa mga aral na binanggit ng mga ulama. Kahit na lahat ng mga ulama dito sa mundo ay andyan sa'yo at nagbibigay siya ng mensahe, maganga sa wasiyat, but if you did not absorb their sermons, angkoto a wasiyat iran, nothing will happen. Yes. Ino pman kailangan a giyangkoto a di ta di makapamakineg sa manga wasiyat, manga seminar, kapaganad sa ilmo, ka kagiya giyangkoto a an rkta pkhatago a giyangkoto a ilmo. Ikadowa na o adn a ilmo ta na pkhagarang. Binabaid. Ha? Pkhagarang. Testingan iyo man. Mamana, never o ba ka di seminar, never o ba ka pmatiya sa manga pamphlets, Islamic pamphlets, never o ba ka di mangosiyat. Na igira ko na tig, kiyalipatan akn so omimemorize akn sa Quran a manga short surah. Ay, ino ta ka ba siran na constant practice makes the person perfect. Koto? Lagid a giyangkoto a, na mana so tig o manga loks a makabolog a patag na patag, makabolog a tarem na tarem. Na sa na igira pakaposa ko ro igira kowan. Adn igira kowan a patag a pkhatarem. Ba di kano makaparatiyaya. Na mana bigyan ka na may example. Di kapakay ba nga tindig giyangkoto a makabolog a patag na patag. Kagiya ba nga katawi ba ka patag. Aya lagid iyan na, ilay man angkoto a di mamangbal sa ndo. Langowan o di mamangbal sa ndo na ba niyan ptharmi a giyangkoto a ndo. Oway. Angkoto a ndo sangkoto a boy, angkoto a lsong a. Langon a di mamangndo sa ndo a lsong. Na giyangkoto a pn na papatagn na sii sa giyangkoto a kapnggamita on o pmbowayo na malood na mabolobol angkoto a kapnggamita on na ilay nga giyangkoto a bowayo a kamatatarem. So aya maana niyan na asar isa sansang ka on. Khatarem bo a giyangkoto a kowan. Go pn ka pipikir a skano na, what's this, di malas ka, na ba ka mambo miyagahowan tamad, miga ka sa walay, di ka magmbowat, still howan tamad ka. God will never change the condition of the people, not unless they first change themselves. So Allah na di niyan sambiyan a giyangkoto a btad ka, o di ska i malin sa giyangkoto a btad. Ang Allah ay hindi niyang iibahin ang iyong kalagayan hangga't ikaw ang magbago o umiba muna sa iyong kalagayan. Yan sa'yo. Andiyan ang guidance. Sii sa toroan. The book is there, the side of the Christian. Andiyan ang Bible. Sabi pa diyan sa Bible, "Seek ye the truth, and the truth shall set ye free." Saliksikin ang katotohanan. At ang katotohanan ay siyang makakabigay sa iyo ng patnubay. See? Mabangsa mi, dan tano pa siya na pamagitan daging aboni-bonian. Oli lang pagod sa ko, adn a songowan akn, song ako sa darpa a maidn. Pikiran ka, ranon akn, ka shahid ako. Tanto dn a margn so pnggnatan sa walay, mona dn so pnggnat. Margn pamikirn so pnggnatan sa ranon, olilang na rilai ako ngka dn. Pikiran ka ranon akn, ka di ako dn makapmbalingan, miyamanagd rkn ko shahid ako. Olilang tarimaa ngka so moripori a salam akn, giyanan so kaposan o ranon akn. Tanto dn a margn so pnggnatan sa walay, mona dn so pnggnat. Margn pamikirn so pnggnatan sa ranon, olilang na rilai ako ngka dn. Olilang na rilai ako ngka dn. Okay, manga bangsa mi, toloy-toloy tano sii sa giyangkaya programa tano, sii sa giyangkaya Kuya Mas Live, kanigiron a giyangkaya bangsa niyo, si Kuya Mas, and of course, di tano di mangomusta sangko manga bangsa tano. Yes, so manga neighboring municipalities and cities like Marawi City and Iligan City, go so mapd a manga munisipyo. Especially dyan sa may Marawi City. Yes, giyangkoto a avid listeners tano dito sa ating himpilang, giyangkoto si Princess Ira. Aya maana niyan na igira di programa giyangkaya pagari akn a si Bibs na isa oto a manga avid listeners. Actually, manga bangsa mi, giyangkaya FM station tano na hindi lang dito sa Baloi. Yes. Hindi lang dito sa to province of Lanao. Ito pa ay maririnig sa ibang bansa. Yes, through, I don't know kung anong estilo nitong si Bips, pati dyan sa may France, Saudi Arabia. Sa ngayon, pwede na silang nakikinig. Kaya pag tayo nagpoprograma dito ay medyo formal. And anyway, manga bangsa mi, katii di man to oras tano na we have 31 minutes or 32 minutes after 6 in the morning. Aya mapipikir akn sii na giyangkaya kabar na malo tano ron sii ipsngit igira di layday. Bapya informal a giyangkaya di tano di kakabar, ogaid manga bangsa mi na giyangkaya manga information odi na giyangkaya pkhakowa tano a manga kabar na kna ba tano ini piyangantang, adn a manga source tano sii. Yes, locally and internationally. Yes. Sii sa giyangkaya local news tano manga bangsa mi, na layda pamana na so manga miyangaobserba tano a miyanggolawla sii sa giyangkaya ingd tano, Baloi, and the two province of Lanao, national news and international news. Ogaid manga bangsa mi na malo tano pasin na daradara in a few minutes, because we have to prepare our kodigo, ya, arrangement, ya, pa natin at ating pipilan ito. Sapagkat medyo marami ito eh. Baka sa loob ng isang oras ay hindi natin ito matapos, kaya we have to select the best one. At dun sa ating kinukuha ng source, marami pa dun. Anyway, if God permit us, this Saturday and Sunday this week, we'll be returning on this FM station just to, ano, magprograma naman tayo. Igira oto sa manga bangsa tano san, taman nga matan sa pamakin'gan, na katawan a miyalagid iyan na adn a kirorobasan. Even Maranao. Madakl a manga Maranao so miyalibrit. Miyogit ako sa poblasyon na madakl a piyangasasagadan akn on na piyakambebeto a manga papotok a tira. Adn a siyagadan akn on na malo malala a five star, ba na giyoto so tiyan a Lolo Thunder. Iniwasan angka amay-amay na kiyadapoan akn na miyambeto na awasa. Reminder sii ko manga harmonic tano san, manga ikaritan tano. Advice niyo kiran na oba siran pamorot san sa manga papotok a da mbebeto sii sa giya kilid a kalsada, sii sa giya manga lamala niyo, lamalama niyo. Amay-amay na tinteman iran, na giyangkanan a kadaw na giyangkanan a sombowan iyan. Na aya dn i giya samanoto na miyapos, na miyadon angkoto a sombowan sii sa liyo, na giya bo oto a sold, very approaching sa giyangkoto a pembetonggagan. Na aya dn i katantamisan na, kapakay aya dn i katantamisan na automatic na mimbeto, di plakayan o oto ba niyan na kowan. Milebet. Malo niyo san advice sa manga wata tano. Bata bo labo so manga harmonic tano na medyo suplad ot suplada. Remember, repentance always come at last. So, pinakaimportante anan. Lalo na dito sa ating mga kaibigang mga Kristiyano diyan sa may Maria Cristina, kung kayo nakikinig ngayon, diyan sa may Nangka, sa may Matampay 2, diyan sa may Abaga. Konting advice sa ating mga kids na huwag nilang pulutin ang mga hindi nagpuputok na mga paputok. Sapagkat anytime na kanilang sindihan yan, may possibility na yan ay puputok agad. At wala silang panahon para itapon. Di sila malagay. So, please, yung mga mother, yung mga dalaga diyan na nagwawalis, pakiwalis lang at ilagay diyan sa may portion na safety at inyong basahin. Basaan na. Oway, taponan ng tubig para miyalnos. Oway. Di tano katawan o ta miyalnos antonaa i Tagalog iyan. So, anyway, manga bangsa mi, tuloy-tuloy tano. Giyangkaya kabar tano, manga bangsa mi, malo tano salawsaw na giyangkaya manga headlines. Anyway, amay ko makaoras tano na ibanat tano a giyangkaya kabar. Okay. Paganay ron, manga bangsa mi, na sii sa giyangkaya local news tano na giyangkaya Bangkimon to the Philippines, do not lose hope. Giya so kiyasong a giyangkoto a si Ban Ki-moon a skaniyan i United Nations Secretary General ko kiyambisita niyan sii sa giyangkaya Central Philippines, yes. Aya maana niyan na sii sa giyangkanan a ingd a, tonaa oto, a giyangkoto a kowan, inatak a giyangkanan a Typhoon Yolanda. So miyong skaniyan ron, a giyangkoto a pimbasa niyan kiran angkoto a, "Don't lose your hope." Di kano, tig iyan, pkada sa panginam. Pd pan, manga bangsa mi, sii sa giyangkaya manga headlines, insha Allah, kaneg tano sii sa giyangkaya kabar tano sa basa Mranaw. Giyangkaya envoy Iraqi arrest terrorist behind massacre on Iranian gasoline workers. Giyangkaya manga Iraqi, miyadakp iran a giyangkaya bebetowan iran sa terorista, siran kon i manga responsible sii sa giyangkoto a kiyapmasakira sangkoto a manga Iranian a gomagalaw sii sa giyangkoto a pig-install-an a gasolinahan. Iran should attend Geneva Conference in Syria. Katharo ini a giyangkoto a si Ban Ki-moon. Kailangan a tig iyan a giyangkaya Iran na maka-attend sii sa giyangkanan a mala a conference sa Geneva. O di ko pkaribat sii sa giyangkoto a kowan na by this January. Yes. Giyangkaya Russian foreign minister to select Al-Assad leader in Syria. Giyangkaya Syrian foreign minister na aya oto a kapili iran, mabaloy a leader sa Syria na giyangkaya si Al-Assad. Giyangkaya Syrian Army operation on foreign banks militant, giyangkaya manga Syrian Army ko kiyapagoperasyon iran, mopping operation sii sa giyangkanan a ingd. Sii kiyapagoperasyon iran sii sa giyangkanan a manga foreign banks militant, giya so manga rebelde a tig tano. Former dictator Musharraf to stand trial. Giyangkaya si former dictator Musharraf na kaptindgan iyan a giyangkaya kaso niyan. Opama na makapkorti siran. Pakistan National Assembly pass resolution to join. Giyangkaya Pakistan National Assembly na sumubmit siran sa manga resolution, odi na resolution sii sa giyangkanan a United Nations. Syrian peace talk without Iran is failure. Ha? Giya kon a giyangkaya peace talk sii sa Syria, Geneva conference na without the presence of the Iranian. Na sabi pa nila, this will go to its failure. And if people go out in an open city demonstration against American and Israel, giyangkaya manga taw a lominiyo a mipayapayaw siran, mindemonstrate siran sii sa giyangkai a di ran kapaporosa angkaya manga Amerikano ago giyangkaya manga Israel. Libyan military colonel assassinated. Giyangkaya military, Libyan military colonel na tinimbak. Suicide attack near Dersin, near Benghazi, kill seven witness. Lagid kon angkaya suicide attack. Tig tano a miyagaget a kiya-attack iyan, kiyapaiperang iyan. Sii ini marani sa giyangkaya Dersin a marani sa Benghazi, miyakapatay sa pito. Pito a giyangkaya manga witness. Russia blocks UN plan for Syrian government to oust Al-Assad. Giyangkaya Syrian, giyangkaya Russia na biyalambanan iran. Blocks. O, Mranaw giyangkaya blocks. Mana siyangka iran, kapamarani ron oto. O, inaran iran. Giyangkaya plano a United Nation ko kapakaawa iran sa kadato kiya kini Al-Assad. So, giyanan manga bangsa mi, manga headlines sa giyangkaya manga kabar tano imanto sii sa giyangkai mapiya kapipita sii sa giyangkaya programa tano, Koya Mas Live. Manga bangsa mi, we have 19 minutes before 7 in the morning. Tomataros tano sii sa giyangkaya di tano di kaprograma. In a few minutes, manga bangsa mi, ay, kna tano lagid giyangkaya kabar sa basa Mranaw, odi na rangkoman o kabar sa basa Mranaw. So, kagiya giyangkoto sii ko introductory portion tano, manga bangsa mi, malo tano oto pmbgan sa salawsaw. Oway. Giyangkoto a pagbabago, pag New Year. Oway. Kailangan anan. Ati, pkhabago so masa, kapkhasambian so ragon, we came from 2013 and we go to 2014. Kailangan ng pagbabago. Yes. Di ptharo o Mranaw, di ptharo o mbabang sii sa giyangkai a dowa Ranaw ba tig iyan a da a mbago niyan sii ko kapagintaw niyan. Kailangan na mabago. Adn dn a pmbagobagon ka sii sa giyangkoto a kapagintaw nga. Giyanan. Kiyatosan akn ko manga elementary a taw, taman sii ko high school a every year na ba di ko ano ta formal theme. Na, ay, betul, betul, na giyoto, tig o maestra, assignment, my New Year's resolution. Mako mata mabosa uli na, pphagapita si ina ta, pphagapita si ama ta, o antonaa i tgoon ta sii sangkoto a New Year's resolution. Giyoto. Tig iyan mambo a, "I help my mother to cook my father." Manga English oto mambo, manga tigas iyan. Oway. Aba peso di auditor na di na kitogalin sa Mranaw. So, pagbabago, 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 andyan na yan. Ogaid na tig iyan. Every year, andyan ang pagbabago, wala pa ring mabago. Yes. Banda kowan, after pagbabago, then return back to originality ng tao. Di giyanan i maso, ay, apa ginto na cycle. Mana mapiya, marata. Dondo, gagawii. Malibotang. Giyoto. Giyanan i maso sa giya pagintaw. Ogaid na, aya pnamanamaran o manosiya, na sii skaniyan mapos sii sa giyangkoto a mapiya on. Oway. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Agama tano pman. O ba kano, tig o Allah, mamatay inonta na skano na mbabayorantang kano sii ko Allah, the best. Pamaogiyoto i kapatay. Oway. Go pn ka matay na makasisipa ka. Mana oto a makasisipa na marami kang kasalanan sa Diyos, marami kang kasalanan sa madlang people, pati sa sarili mo, marami kang kasalanan sa sarili mo kasi pagdating ng Day of Judgment, ang buong katawan mo mismo ang mag-witness. Ako ang kanyang kamay na kanyang ginamit sa pagkuha ng mga illegal pagnakaw. Ako, kanyang mata ay ang kanyang ginamit sa pagtingin. Yes. Sa kanyang ginawang masama. Ang paa, mag-witness din. Ako ang kanyang ginamit. Una niyang linalakad si kaliwa, sunod si kanan, yun. Hanggang sa kanyang naabot ang gusto niyang kunin, hindi sa kanya, kinuha niya. Anda pman so di datar i kabi ba kiya obiyan a mambanang oto a tekaw. Ko obiyan a ano tig iran a iptogtog. So, yun, babaguhin natin yun. Everybody. Okay. Kailangan oto a kapkhabago a giyangkoto a kapagintaw. Kena ba aya bo di tano di kambagobago na igira mambo a Muharram rktano. Yes, we have to, pamana, tonaa oto. Pakisama tig iran a. Sa giya, actually na giya Gregorian calendar, na siya tano malalayam. Paiso na sa ano, tonaa imanto a pitsa sii ko Islamic calendar. But the majority na tig iyan a, "I don't know, sir." Kaoto. Tonaa imanto a pitsa ko giya, kowan, Gregorian oto, tapi tero nga giya, pamana oto, tonaa a pitsa imanto sii sa giyangkoto a miladi. Na di nga katawan. Ba piyaso na olan-olan, na ba na di nga pngatawa. Asal niya Gregorian na miyakagaga na kapakas, bagas ati, miyag-New Year tano ko gawii na. Oto. Sii tano mapasang sii ko kena ba tano rk. Na di tano mapasang sii ko rk tano. Aya mambo kasowa tano. Na pkhada rk tano a giyangkoto a rk tano, na aya tano pkhada pa giyangkoto a rk tano, aya miyasowa na miyada. Khada so bangsa Mranaw. Limo Allahu Ta'ala giya manga mujahidin na inipromasa iran o andamanaya i ka-revive a giyangkaya bangsa Moro. Manita sii ko Allahu Ta'ala a kowan. Ay da miyasolicit tano news. Sa giyangkaya mipantag sangkaya development, sii sa giyangkaya talks between the GPH and the MILF. MILF. Anyway, ang balita ko ay medyo okay na. Yung pagpirma sa power sharing, ating naibalita, tapos na yun. Yes. By this January, kanilang tatapusin ang hindi natapos. By 2015, 2015, andyan ang transitory period. 1 year to be led by the Moro Islamic Liberation Front, and after 2015, 2016, election na. Open. As long as you are belong to the Bangsamoro, kepaya kaya kandidato ka. Paka-file ka sa governor, mayor, barangay chairman, et cetera. Asar a sii ka, kena ba ka Amerikano. Yes. Giyoto. So, panin tano sii ko Allahu Ta'ala a giyangkaya di iproromasa a giyangkaya manga bangsa tano a manga mujahidin na ma-realize go matago sii sa giyangkoto a kapiya niyan. Oway. An tano kataami a giyangkaya, what is Islam? What is Islamic law? Antonaa i Bangsamoro? Oway. Tig a di ta makadadiya. Pngira ta Allahu Akbar. Na di ta kikokom mismo sa ginawa ta a giyangkaya Islami. Yes, believe me. Tabiya ko. Oway. Di tano kikokom sa ginawa tano. Ngayon, no? Igira dn a miyakasla ka na, igira dn o minimandg ka, ba sii ka pnimandg i Bravo. Oway. Ay bo ka di mandg i Bravo, na agi somong ka sa munisipyo, na tinako ka sa attorney nga. Tiyoto pa nga, gibo giyangkoto, imbgay nga 45,000, apa sa, giyoto, tglan ka si Bravo. Kaoto. Aya kapdi mandi ilang a giyangkaya, pamana Muslim versus Muslim sii sa Philippines, na di siran di kasowa, na sii siran di korti sa giyangkaya kena ba Islam, demokrasi. Kena ba ko na piyakarata, I am only explaining it, di ngka ba na di pamagosay. Oy, na you are a Muslim. Kala o timan a miyaaloy sa Qur'an a miyakasakit-sakit. Di a ba dn pman sa Mranaw. Faman lam yahkum bima anzalallahu fahuwa kafir. Isompat o Mranaw ta fahuwa zalim. Ikatlo o Mranaw ta fahuwa, tno oto. Basta tlo. Giyanan i manga sasakit on. Di ka di magambog a tig a sakn na miyangkalala ko a Mranaw, tambokiki ako a Mranaw, ogaid na mistiso ka bs ko kapphagintonga ko ingaran o kapagagama Islam. Islam ka, sii ko kasambayang, di ka di sambayang, ogaid na opama ko adn a inimandg ka na sii ka inimandg ko kna ba Islam ago ba. Masakit on anan. O, ini, pangni tano sii ko Allahu Ta'ala, tataaman tano so tito a kapitaam o agama tano, agama Islam. 11 minutes before 7 in the morning. So, pagbabago, pagbabago. Lagid a. Pangnin tano o Allahu Ta'ala a mambago nga system o kaphagintaw a giyangkaya maptharo a Bangsamoro. Giyangkaya ptharo a Bangsamoro na pd on a Mranaw, Maguindanaon, manga Tausug, Yakan, pd on a giya manga Christian settlers sa ingd a Bangsamoro. Maabd on man a rito ko ya ido pamakokowa, monitor ka. Okay, na, anyway, aya importante na aya way of life tano sii sa giyangkanan a kaka-realize a giyangkai a Bangsamoro entity na it is Islam. Miyakapiyapiya. Miiga ka san a da ba nga pangandam ka so karabongan na di mapman ka. Siloba ko manga bata-bata i Commander Bravo. Yes. Ti di san di makaprarad a da pn mindato so Islam, na pn o ba makaprarad, ba pn o ba mindato so Islam. Mada so pitaka ka, na iplobar ka. Sabap sa miyapamola sii sa giyangkoto a Mranaw so kalk na paratiyaya sii ko Allah. Okay. Tiyatak na pamikiran ka ko manga tamok ka sa di ka on kalingowan. Sabap sa Islam. O mambo tito a Islam. Tiyatak na so kapagintaw nga sa mababaya ka kagiya so pd ka a mababaling sii sa giyangkoto a ingd ka na pagari ngka. Itharo sa Qur'an, "Innamal mu'minuna ikhwah." Ba apiya ikatngd ka ka pito, ikapira ka tngd. Na giya bikes o agama tano a agama Islam sa skano i tito a miyamaratiyaya. Skano i tito a magariari a miyamaratiyaya. O, innamal mu'minuna ikhwah. Sa somopak on sii sa giyangkoto a katharo o Allahu Ta'ala na, ino man iya, somiyopak. Aya na oto, manga bangsa mi, ati, magan sii tano, insha Allah, magpoon sii sa giyangkai a kabasa-basa Mranaw sii ko oras alas 7 sa giyangkai a oras akn o. Malo tano ba apiya di makaokit sii sa kabara formal, na importante na mapapamakasaget tano ron, mapapakaokit tano sa totol. Okay. Ba kalokalo, na adn a pphangatotoon tano sii sa giyangkai a manga current events, odi na giyangkai a kasowasowa sa giyangkai a maklok. A giyangkai a information a piyakaimportante a giyangkai a basa information a. Isa na giyangkai a FM station na this is information. Communication, information, malagid bo anan. Information, pinakaimportante sii ko manosiya, ati anda man i kakatokawi ngka sa miyakaloto besi na ka o da ngkoto a information, miyapakatokaw ka ri ka na, koya, kntana ko nga miyakaloto sii na. Na ngkoto a kiyapakatokaw nga ron, that is information. Importante anan. Ba apiya giyangkanan a bngl na dodomen a giyangkanan a information. Ilay man a giyangkanan a bngl, ilay man a giyangkanan a bngl, o giyangkanan a pangawag o giyangkanan a bngl a. Na giyangkanan a bngl na ba apiya di ka niyan pkhandg na sa ra pkhailay na giyangkoto a modol ka na sa di nga di tharoon na lagid on i pgtong. Giyanan mambo i babagay ron o Allahu Ta'ala a modisit. Na ska man a kna ba bngl. Na barat na di tharo opama siya giyoto, na maawat rka na ba pkhabngabnga ta modol iyan, nga ska na kiyobay nga on a tangila, ti apakatan o di ngka na. Giyangkanan a bngl na ibabagay ron o Allahu Ta'ala a kapasang na ba apiya rka mawatan. Na asar a mailay na giyangkoto a modol ka o kapkhabngabnga tiyan na sobra sa Morse code. Oto. Pimbabaad o Allah a giyangkoto a kowan. Kapasang o kaadn iyan. Oway. Ay da giyangkoto a istorya sa giyangkoto a ari, adn ini mapangado tira. Ba ko bo tig iyan mimbaloy a arimaw ka miyakalala ako a mama, miyakalala ako a kaadn. Oway. Plano niyan oto. Agiyo, mabolobolo. Na. Go niyan mailay a giyangkaya bedong ago siran pelopog ago so bedong. Aya giya maana ribib sangkaya bedong ago giyangkaya ariyana, di nan a maka, ko na kapsilobit nan. Oway na da miyailay akn a bedong a ba, aya pepalagoy, na pepalagoy niyan so oriyan ka, so oriyan na taptaped na poro iyan. Na sii sangkoto a masa a tomatantang a giyangkoto a ariya, a tig iyan a ba ko bo lagid sa kala o elepante. Ay, so miyagad so elepante na mikilala ka den. Ba ko bo giya tig iyan, mimbaloy a elepante. Go paganay, go pman katondog iyan a giyangkoto a bedong. Na tig iyan a oto si kalaban. Sisiriin iyan, na go maganeg den siya giyoto a ariya. Na sisiriin mambo i bedong, tig iyan a giyoto, giya so pangargan anan. Na go niyan tepakn, na go makapalagoy siran na. Kagiya o di siran i melopoga. Na miyailay niyan a giyangkoto a lebo, na go ron makasolek na. Kagiya o makasolek on na so oriyan na so giyangkoto a bedong na di on pakasolek. Tig iyan a alhamdulillah. Wa tig iyan o aya kala akn na lagid o ari mo, ana di ko tig iyan man a ikamin sii sa giyangkaya peso, miyasokar ako, miyakanakod na tig iyan a bedong, giyoto. Aya katharo o Allah na, "Irda bima qasamallahu lak." Correction iyan o manga idol akn a manga ulama. Ikasowat ka den, odi na masowat ka den sii ko nganin a minitalingoma rka. Oway. Sa mabetad ka na masowat ka. Aya importante na giyangkoto a aden a opama na sisir ka giyangkoto a paratiyaya. Sabap san manga bangsa mi, tomogtog tano sa bonibonian, mapasad, insha Allah, kabar sa basa Mranaw. Bonibonian, para rkano manga bangsa mi, tomatandeng, matano sa pamakin'gan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Giyangkaya manga bonibonian na iplilalilang ami ai sii ko langowan a manga bangsa mi sii sangkaya koliling a doniya. Na aya kalaan on na so manga bangsa mi sii sangkoto a darpa tano a baloy.com, mahadabdulhamid.webs.com, ago so manga friends sa Facebook. Ina o, ina o, aya kabilaw a taw, so taw a matao a miyaganad sa katao. Ina o, ina o, di dn kabilaw a taw, so di matao a da paganad sa katao. Na aya tomo maganad tano a pasang tano so katao. Aya so katao na lalan ko mapiya, lalan ko sorga, ipkadaya sa doniya. Na aya tomo maganad tano a pasang tano so katao. Aya so katao na lalan ko mapiya, lalan ko sorga, ipkadaya sa doniya. Ipkadaya sa doniya. Ipkadaya sa doniya.